La creación de videos con inteligencia artificial generativa no solo debe tratarse acerca de los visuales, sino también del audio. Yes, we can talk. We can talk. We can talk. Yes. We can talk. Yes. Yeah. We can talk. We can talk. Este es el upgrade de Google Veo 2 a Google Veo 3. Y no solo se trata de poner una frase en tu video, sino de darle vida al video gracias al audio. Por ejemplo, con este famoso meme. Are you serious right now? I can't believe you! You are unbelievable. O agregando efectos de sonido. O por qué no ruido ambiental. Destacando así en física, realismo y fidelidad. Mira cómo este chico juega, todo siendo inteligencia artificial. Yes. Woo! Victory Royale with a pickaxe. Pueden hacer chistes. Like, seriously, dude, you're saying the only thing standing between me and $1 billion is some random text? Cantar. I'd ride through the storm just to get back to you. Y más, tu imaginación es el límite. Veo 3 dice que este modelo está diseñado para empoderar a cineastas y narradores. Sin embargo, ahora con un audio tan real, ¿se podría reemplazar al cine? All right, people, we need 47 takes of the same scene today. Or we could just let AI do it in 3 minutes. But what about me? Yeah, that's the big question, isn't it? ¿El avance de la inteligencia artificial reemplazará lo que conocemos como cine? ¿Pronto veremos alguna de estas piezas en cartelera? ¿Qué opinas? Te leo.